talking to? Are you talking to me? Wa we go vie kia o, vie kia so gwere ogodo. Hey, ami emi ni ayu kpogwe. Awa bera wa bijue. Ama mi o ma gboke ki mi ate. Emu no pus cleaner. No gbe 2 years with etete. Ama mi eni rie lati abo. Ama mi eni rie lati abo. Without a woman, I get paper, they give me document without proof. To pepper people around am. Lare brother, before you talk to Mua. Ebenu wari enu, ebe ne se ese. Ya post e boge. Who can post e be when you close all the details. All the datas in your paper. Oh yeah, close it and post it before you talk to Mua. Ha wa bera no le ni we say. Obie boto. Wa we go obie go. Wa go obie go, wa go obie, wa go obie kia o. Obie kia we we mi o pia wa. Wa ge no gi kion man. A 46 years look like 70. 46 years look like 70. Are you coming? Come, let me position you. Come, let me position you to where you belong to. Filiboto, fion fion. Filiboto, iba bolara gbea. Me hamu wewe. I'm desperate to marry. Ogun gbijue abi me hamu wewe. O bia ne mani lega e. No ke ni kwoni ni ka gwale kiage. Gwa e, ni ya solo. Oma mare me gugu no a. We mi no solo we, we si no solo ko we rie because e Filiboto u we me. O, lare, e threaten me. Ogun ogbo e. U fi akwa. Ugbe o. Ogun ye me, he never wan come for your children. Which children? We le na mi egwe. We ma gu wo bie e mo ni ro iwo we. Adenia. Nugu me la mo dan oro we wo ni. Ni la ni li o da o wa ni li e ko wa. Ni lo da wo e ni la latian. Nu fian wu wa gbon. Go see goat. See kpekus cleaner. Emuko cleaner. Adegi yeke no rokpia. From light to darkness. My choice. For no make a wrong choice, not here my choice. Wa o wa wa gbon. Wa sungu. Wa ma mi o we ba kwa we live video shentro can never fight a shentro a shentro. We gi latian we ni ya do ni ya do rigo ni ya e latian. But e ya pupu wa la wa ni ya. We ma mi we degi yeke be the social media na. Wa we go so o. Osuo ni we no do gume. Do e we di e di tu e di mi na na latian be Facebook na ti agwa lo we no la lo. Ina wa wa, amu we no na u. Onisamu ne la lo. Ina position onisama wa go me wia. Ona fun e wa ni e bingo. O pe agwa le bo onisamu ne e. Wa o wa wa gbon. Wa sun wu be dene we ro wa. Wa we go na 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 monisan la lo because e me kia na ya li eke la o. Wa o wa. Si nyash cleaner. Wa we go la lo ni sano ro pia. Wa go lo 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 ni sano ro pia. O be we mi o pia. O pia pe so we re o go to wa bera. Ate nu to ku. Ate. Nu do sun wu. E blishi, why ya follow up? Lare, point of correction. Before you talk to me. First, Ebenuwari eno, close every details in that paper. Close it and post it to the public. A fake life igbu wa yabagbon. Other friend they dey one of the universe. O pe no le ran liri owu ni mo ge ma ge ya keep a young girls. E dede character ge ge ya stake. O gbe 1 year with Okpia, gbe 2 years with Okpia. Na only e dede she fit cope with. Only e dede na e fit cope with. Wa o wa. Only man wey no fit tolerate young girls na e dede get character. Shameless coward. Shameless coward. Bastard o. Obi untan. Wa o wa. Thank God I never gree for you. How can I be watching my husband remove cloth in public? How can I be, imagine okpe no wa kion ma no kion ma sera. Ime ete ati oda fi men now. Oko no, we ma mi u he dede ge ma we gbe my love. Wa o wa, u he dede ma we we ge gbe bu ge gbe. Ikwo ya ni lega we nu ka toast, nu yi go toast. E ya wa give a glory we thank God o. Ha oda fe, owo ke, oda fe, owo ke diome ya ge te ati me na. We imagine tu we ge gbe bu ge gbe. Wa ni ihe ya mare dede wa ya go ria na nu wa ga wo ebe no gi ji. This picture is old picture. Wa ya ge ebe no gi ji, ogi fu ede, ogi fu ede, ogi fu ede de fen. Ogi fu ede de fen. Wa o, wa ma mi o ma gbon kere. No na ni sa ma si me he na. Mi ai wa to ta ya hu ya pe ma bo ya du me ma bu hu e. U wa ya mu re. Wa ma le mi a better person. Better personality, no make ebe webo. Ono na ne, no ko dekpet mweraji. No ko dekpet mweraji na wa gume kwa. No me, ne ba we mi ne gbe. That cannot do anything for himself. Apart from fake life, I want to collect congratulation. They give me pepper, ba ma mi e ba wa o, wa wa gbon. Iya rie working permit ne Italy no ya akwale muna. Ogun ya rie be ni ya. Wa we ge ma no ti egbe okpia o. Ge no ti egbe okpia. No le ra li rio na mo ko no mo ejene, no ya mo grandmother. A grandmother of four. Four children, four father, grandmother, and grandchildren. Okwo no mo ejene. Eje, eje ve ne je okpa. Ene, wa go da fe grandmother. Ewe, oke mi na soti o. Wa ge proud bo mi o. Me ma rere. Ave fancy me no ma wa gbon. Aya file ne ya tie ne file ne kwa na we. Ini ya ke Facebook. Ni ya ke Facebook. Ije. Wa we ge grandmother o. Wa go da fe grandmother. Ave we ni okpia, okpia ekpe. Bini, body ati e. Bini a very dark man. Wa o, wa a very dark man lele dede. Omo dede yo wa la lu he dede. Ga me dede gi ya we kian e. The only man no wa la jave la video na rie kia fua ikwo ya na le de kwere. Ona se ge ya mo dede no to ya pepper people. Ogi ya no ma na mo kia fua go ria na no ma na ma we marriage. O we gwe no sa ge gwa na we na we won na we ge. We dede ge nu we go for. If na person marry this liquidate woman wey you call wife, will you be proud of the person? Eh? Will you be proud of the person? No, no, when it's your choice. Edede, edede kiomo gbe tight. Yes, na. Edede kiomo gbe Congo. Wa o wa, we ge ne ne mo nu wa kun ya. Ave kalusi na gbejo ohun, na wa giage, na wa giage style ohun. Sit down, let me ka style ohun. Wa o wa. Me we agugun. Wa ve goria na no, no gun ve live video. Amuhe ga tu e kwa bunu e. Wa do goria na. When you go dey talk for live video, amuhe ga si e kwa ve corner. E mu no post, we ga beg from distance, mu no post from his mouth. Ije. Wa ve goria na no gun from distance. Ure ke no ji we wa si ke we no na je ona wia na. Ona gi wia. Ona gi wia. Oria na no mama na no awa are ke no je. Age o je no sa ge me return go. E kubana. Wa o wa. No ko ya don pe America wi o wo gi de gbe mi tan. E shen tro ta no mama. E gold digger. E gold digger no mama. Lare. I am a woman of my own. Ire miti ana me ini okpia no rie me, my brother. Ya mare mami we no oriakpa. Ne family logo or anybody do intimidate me, ni manaka gwalo. You dey feel me? Wa we go me me na no mama na. O me me na no take yeke. No spend that 2 years if we dey there without nothing to show. No more, no amedo. No address. But man, I can saga 100 people. I go beat 100 people. I go disgwangwa una. I go scandalize una. I go mash una. I go kick una. I no dey shake. Bastard. Bastardo. Bastido. Olalue, one of the universe. Okponisa, one of the universe. Total Yomonu of the, you Total Yomonu Association. Total Yomonu Association of Egie no gbe Shentro. E Shentro de saga Shentro. Wa o wa. Wa o wa. Wa o wa. Keti sa no de iye kene na. Okpia no koma kwe no go go we thank God say I no gree for am that time. Thank God say I no gree for am that time. Thank God say I no gree for am that time. Toto washer. Menopause washer. The only man that spent 2 years with 62 years old Edede. Edede when he no make am. Edede when he dey rent of 700. He wash car, wash car, wash car. Mami, mama, ye mi o imbe. Rie la diawo. Mama mi o mo rie la diawo. We agwe okpia, okpia ekpe. No rie webo, no eni, no mo adie webo. Wa do advice. Ufinya kwa we advice egbu weni. Have you advised yourself? Gold digger. Have you advised yourself? The only man that beg to get pregnant for him to get document, no matter so, but Elena. Have you advised yourself? Eh? We advise everywhere we should went there. Where you go, where you go, no, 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 take bet in where you. Where you go, no, no. Na take bet ya mwerashi. Adekpeti, muerashi. Ekpeti na ya muhera. Eh? Ta mu ejo. A okwo to e. Egbe na na make e egbe ni kin. A wa bera no ma make e but son of bottle. Oyogo. Okpia na mo go na mo ye ya hin go the social media na. Lare wa go ma go, you know who you want talk to. Know who you want talk to. Eh, then you share. Uwe we Becky mehin. Uwe we Becky eyi mehin. Uwe we Becky mehin. Wa oh, wa wen wo huana. Look at this nene titi. A man that is not attractive. 46 look like 56. Amu e dede, tell me say e good for skin. Ya ge, o ya fo ho ho ho. Bo man ugbo wo han gbe. Ikwo ya so wa e, agbon me yan. Kenu joje, wa celebrate a failure. Celebrate a backwardness. Celebrate a degi yeke. Celebrate a ohua. Wa ju nu mebe, ebe na ebe. The other day, uri ebe. Etete, no gbe 30 years in nene passport. Uri ere, una flash, yo flash ere. Ina ko unwe, ikwa ye ngwa. Ogo mi are gi wa na gbe mo. Ima do disgrace wa ni na gbo be ni fake life. No wa live. You people will not stay clear from me. Clinton, come to your room. Kwadogo no na. He carry the day paper, he do ajo gba, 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 gba. People, when he get paper, they won't prove it. They will open the details. Please, guys, share this video with love. Share it with love. Share it with love. Give me the phone on TV. My phone is my phone, okay? Mama. No, I told you you will not take my phone again. Take it or you leave it. Okay? You know? Oh, no, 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 PM for 30,000 euro, 30,000 naira. Oh, wo, wo, no carry your body. Wo, go, ma, go. Oh, ana me gi gbe ya ri ewe, but they will work and go and bring their family to Europe. We gi ri ewe, but una say the day aye. Una say young aye. Rudo be we una so alele from one day house to another. From one day house to another. Uma verse gbonu ya we mi wa o. Wa mu e go and work paper as a resident permit around. My brother, ena go ji e. We ma we ya collect ene. Close all the details. Post it for the people to know that Proud Mom is lying. When women are telling, they will take it. You have to defend me. Debunk this. That you are not living fake life. People is looking you as a honest person. You are a disgrace and a failure in this social media. Fake life, I want to belong. Oh, no, no, ni metana ni. If I were you, if I were you, if I were you, I will debunk this lie. Okay? I will debunk this lie. You do as I said. That congratulation, Emari Enueni, let them know that is congratulation is for real, not for fake people. Not for fake people. Do you got me? Congratulations. Ah, we marry no ma, but ma beg you, ma congratulate you. Well, no fear, who we want more make. Now me you want deceive. Now me you want deceive. Me no work by two wa. Me where you know now. Hey, me celebrate this idiot. Go and check my wall if you see him dead. This change my name from Proud Mom to Yeye name. I lock up. In a way, oh, I was wanna celebrate oge. They are celebrating. Oh, you get when you was celebrate we. Oh, na wa Latin. I don't get paper. In a way, I was. See fools. Look at fools. It's, we want to distract them, divert them. Me, you want the, me no work bawa. Me when you know now. Na Gucci, my people. If you think what I'm saying right now, that this boy get, he really get paper. Would you tell you see, he was celebrated, say, what me pay. Yes. When no work, when they say, ya work. Up, or you want more picture, all the details, all gwe. Can a picture get je? Can a new get je? Because any, agbobe any, or post. He will post it. Then, ọmọ náà bá wẹ̀ very, don't take my word anymore. Look at this fake nigger. A liar. Not take bẹ̀rẹ̀ matter yẹn ta. Or nana me go ọkùn wa fi we, me a fi we wo we we go riana. Agbọ̀n bẹ́ẹ̀ ni ma. He said, this guy is a player. If you don't know, let me tell you. He's a player and he always plays to be smart. And which is not. He always smart to the days. You understand? He always know how have strategies of a day. His strategy cannot keep a young girl because he don't have the ekia to top it up. Hello? Hello, am I making point? Please thumbs up this video for it to go more far, for it to go viral. You dey feel me? I share this information. If I lied, change my name. Merere Guama Guam. I get all the proof I'm saying. Ebe ni ya rie ne is ebe agaduro. It's a 6 months of paper to go and look for work. When you work for some time, maybe you work for 1 year or 2 years or so, 2 years or so, then they can consider you to give you 1 year, 2 years. Oge no riana, olaluhe dede na, a menopause keeper. A menopause keeper. Okpia no me okpia ne, odo fime no manu we kukua. We are ge, o ebo, obiene, ogiri, o me BS, o me life contract, egbe okhoi. O hama mue, o iri ma gbe ko unu we no guyani. Ebo no bie no that fime is 30 years now, 30 years now. 30 good years now, young woman. Young woman. Women, we never keep a young girl. Look at this failure among men. Look at this nenetity, this bastido, this micromicrobus, this menopause keeper, this menopause favorite. How you men, can I prophesy? Hallelujah. How wabe you are. Usunwu. Are you made failure? A failure. A failure. You want to deceive people, deceiver, liar, fake life. You that me just know. When a 30,000 your body, very greedy human being. Any woman when they find favor from, now they help, now they give money. If woman when it no say paper dey, now they give money. Okay? Oh, edede to edede, omu kia, but my, where story? Edede to edede, where that be even no ye fear to. Vitota. That mo fear to. Vitota, if I were you, I will not even involve myself in this talk. I will not involve myself in this talk. Oh, I go handle them. He trust me before he come. They are shit. You know? Who talk say woman no first born for her? You know they follow me. Oh, woman born for am. Oh, Igbo born for my man. Happy why him anyta. Hello? Ime si a. Ekia no wegbe ebo bi eyi me. Ekia no wegbe ebo bi eyi. You dey feel me? I don't feel bad. No, na reply this comment. They use the, they swear for this goat. No, na a choice. Oh, yo, na a choice. Oh, yo. Na a choice. I don't first talk say Oyibo no born for am. Hello? Ebo wa biene. Ebo wa biene. Ekia no wegbo bo bie. Ekia ye wegbo bo mana bie yo na gbe 2 years. Ya kpi moto la le menopause. Ke vek him to streets. Streets. A street a where a street. A street. Ona we ko wa pa ya we godmother. Ona ko we bo pa ya squad ke godmother na we la lo he godmother. No ya blackmail ya ti today today blackmailer is here talking to Dion Osaiki. Ekia nesa ya nesa nesa rio boji ya we na ve na ve give na ve na ve ri hune. We me da ke ake ake munu ye ke pa ka yo bo da jine. We wa ri obo bo wa gwe. Wa ve ge pink gbola. Wa ve ge pink gbola. Wa ve ge pink gbola. Eh? Wa ve ge pink gbola. Wa ve ge pink gbola. Okpia no wa ba ri live video we ve gwa ma gwa. Ona wa mu ekia live video. Oh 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 da me ho. Okwo na no na grandmother, grandmother of five, four children. E family oge ya kwenu we. Mare mi ari we ge egbe ta kwo ma kwe. Ari we ge egbe. Ta kwo ma kwe. Ari we ge egbe. Normal woman. You see go get we normal marriage to we nu. So don't say for you to marry a day you love am. No, egbe you no accept you egbe anything. Okpia no wa reke nu she okwo no bie no e wa kole omo kugbe ra omo kugbe je. Omo kugbe okwo no bie na kole omo kugbe. Ni ebe be ne no kwa we ije ti o to ti o ka wa be kole omo kugbe. Omo kugbe family okpia. Forget the pretenders for live video, eh? Forget pretenders. Live video. They are so pretend. to be who they are not. They are so pretend to be something. Iwe mi a wash here. Iwe what? People still believe on this lunatic. People believe on this lunatic. They don't know he's a liar. Central indoors. Oh, we are not, you know, tamame we. Why, what is the reason for me to kick him off? Ni ma ya kwene. The reason I kick him off, ni ma ya kwene is, oh, when ni ma vi egba, wetin ma vi agba, ya bia you wa. Igo. Me a pretend as a sister, na wo gun on gbiju e. But no man mana, a common undocumented elements. Ime ave to ale na no ya agbo ko ni we me central. Oh, na gua. If I were you, I will just get inside. Wedding personality. Ugume dignity. Ugume. Ume. Hama igweti awari yendi no ke. Akpe na file kwa ve gbuwe. Pe. Tota ve na ge. Esho doge ye na goge, oge tete. Ene gbokpe, egbe ya ye pokopoko. Egbokpe, egwe, enya, enyokwo, de intati so e. Emozo ge, oye na ge, ave tete ni kunyo mano gikiere. Eko ni aye ye pokopoko. Ogwe, enwe no okpolo so gome. Ekia no ana do ye twin. Ona do ye twin. Unu no a, eya, oye zo se lips, ene lips, na ma weta ve munu jo. Emi ro pa ro no important ve gbe. Etu hu no a, ona do gbakpa. Ona do gbakpa. So tamame mi no gi necessary ve gbori ya na lunatic nuisance bastard. Talking to this self is a reducing of personality. This is the first and last video. I told you I don't have time to reply nuisance. I will not reply this low class, low self-esteem, idiots, jobless, nenetity. Woman do me well. Without woman, I don't get life to live. I will be sitting down replying this nuisance, a rejected element that end from a day to a day. Well, una dey talk say na a choice, na a choice. Una no dey ask am say why e be say na only a day if e dey keep. Ekia no dey, if to say Ekia no come out for live video, una go believe say na wetin e dey talk. If e dey talk, oh, weta wa hu ya. I wa gbegbon esigbon, a wa gbegbon esigbon, a gbegbon esigbon. Wa no me mi no ya, tetu wa ma epege ne ne mi na ya gbongbon esigbon. Unu ya gbongbon. Unu no. Tetu wa ma epege ne ne mi na ya gbongbon esigbon. O wa gu iwe wow. Ogele ogbongbon ewu. O si ogbesora wo ria na ni mo nu na live video na. E good make dem dey test them o. Tetu wa ma test, pa wa ma beg am. Apart from testing, una no use una eye see the peanuts. You tell me say that kind Ekia, any reasonable single girl, young woman go settle for that kind Ekia. Then me iwa dey also say a hardworking woman. Yeah, iwa dey kimu na re imi Ekia gbono olele me. Iwe peanut odo amwekun papa ni. Mwe meta mu wege massage gwalo. E massage mi aune bi. Egbe kia ni. We enye massage o me la wu e. E la wu e. E massage. E massage. Oga massage iwekun. Oga mu e papa o pepe. O pepe. O pepe. O pepe. Wa o wa. Nonsense tika. Geno goma kwa. Geno goma kwa. Iwa me be kwa. Tota ye life video. Iwa ri wina. Ala lo amu we bunu. A ejo ere. They don't give me paper o. I'm looking for work. I'm looking for work. Otuni wa mejeje. Which paper they give am? Which paper they give am? Which paper they give am? Who dash am paper? They dey pick am for grant. Look at all these jobless, rejected. Thank you, my love. Rejected men. When man come, I no dey fear to lose man o. More na no go there o. No man, anybody go come through am, come dey talk to me anyhow. Without I no first find that person. Me I lock up out of shame. He try, my brother. He try, eh. Wa ve yi na ne ni ko ya lo de. Ni ko ya sun agbon. Na ya sun agbon. Wa o wa go no na no hu ne for long ago. No abandon no we focus we single mother. Wa o wa ba gbon. Wa meet one. Come look here o. Look here. You this one, I think say I dey fear to. But my lovers all over the world. If my guy say he no like this behavior for wetin he, person when he know I come dey do to me on this media, let him back cut off the marriage. Let him cut it off. Because I want to be my people. Yes. I want to be my. Ameru da meru zanki, emani yo, emani yo, ru da ru zanki me. So you have to end. I have to use one as example, as a scapegoat. Alu okpa ve na gozo wa yo okpa show example, the rest we run. Woman na yo okpa show example. Then we think you are that soft. Do that when una wa overlook, you overlook, you overlook. I'm not a pushover woman. I don't look for trouble. But when you could decide to dance to my territory, when you decide to dance to my territory, I will tell you that I'm not that gentle. I'm not a gentle woman. Hello? I'm a lion. And marrying doesn't make me be a goat. I remain a humble lion. Don't dance, don't mash my tail. When you mash my tail, I will tell you who I am. Yes, I will tell you who I am. You know, lion no go feel your committee where you not find a come dey chop you. Yes, when you go close to lion, eh? They will eat you raw. That is me. I no dey judge fight, go fight when e be say, I no dey go fight when e be say if they judge am, I go wrong. No. I no dey go fight when e be say if they judge am, I go wrong. I know what I'm doing. I am talking. I'm a Benin typical Urhonigbe. Grow in my village. So here in Neboki. So you don't look for me. I don't look for you. When you look for me, I will tell you who I am. Marriage no be cage o. Marriage no be cage. Marriage no go make any nuisance. People wey I far better pass ride me. Emmanuel Hamage, come advise my man to be to back off. Yes, tell him what I say no back off because I don't need any man that can weaken my spirit. Iye ki owo doje. Ave mani ki owo doje. Owo do na ya degi yekeni. Na ya intimidate ma. I will never go for it. You feel me? I'm very comfortable in my singlehood. Yes, I'm very comfortable in my singlehood. So don't use marriage to intimidate me or to weak my spirit, to reduce me from lion to vegetables. Yes, now, I'm not a vegetables. Don't use marriage to blackmail me. I don't take it. If for don stop am from for being mad, if na marriage dey make person dey change, despite say he never marry, na make am no spend money because the woman no want to spend a lot on. The woman no want to spend a lot on. Let this one really meet who go consider Ekia. I never see who go consider that Ekia. He will spend money on that marriage. He will do to marry a woman that worth it. Which woman go get, if una say e no fit give woman belle, meaning that pikin wey e dey Nigeria no be him born am. Yes, because he have not really proved you guys wrong. He has not proved you guys wrong. He has not. He has not. So with all due respect, small Ekia, 6 months old Ekia, pink Ekia, Filiboto, lawowo, get off me. Okay, ikatama wewe. I don't know you. You are too local, poor, stark illiterate, useless to accept to know. I accept a rich people that matters. A people like Emani matter I accept as a good, as a personality. Or not more working and they accept to know. Are you a human being to accept to know? The only man on Lalonis and forget it 2006. Eh? Only man on Lalonis and forget it 2006. Is that one a man? Get inside. A man that I don't have a choice of woman. All the woman that have lived with him is a dede to a dede. And it's his choice. A dede, she's more better. Fine a dede. Beautiful a dede. She's more better. We agree. They focus on the a dede. Focus on the a dede. And lalu a dede. Oh, who we are, oh, Maggie, we are, oh, where you know. After all, agbo ni beg kia wene. Eyi me mi na ya wo gbera o he dede na magi ri kia ji for 30 years. E kia we ni ha we no be ya. E de tu enye ni okonu we wona be ate. Iya, iya, iya. Eh? You no dislike and reach me. Okonu pretend, my brother. Okonu we ona tu enye pretend oje. E pretend oje. Thank God imamu enu ewu. Oni sanpo fi unji. Because me iwa bere kia oga we ah. Oh, when I no be me create myself, ina we kia na wa gbe ye gbe. Oya, mi oni san ina wa oni san from yeke. Oya mu jo wa ohwa. We are gunu yo wa si ko ni san isan ye wi alele. We are si Koreana isime. Oh ye wi alele. Oh no, that cannot afford a young girl. She's here ranting, making my talking like a man when he's not. I dislike you with so much passion. Okay? I dislike you. If you happen to be the last man on this world, I will remain, I will buy single for the rest of my life? How can I go out with a man that the world that see a ekia, ekia? Ya iwa go if you see me, go ma me ni me ekia that fi me ya go ya brag na. I will go no, ah, shut up. No be that one wey we don see. Abi e dey another place. He keep am for his house. Ekia na beg ni go ya na na okpa no kweke no ne jo ko ya yo. Wa we go no na no kwe ne jo ko ya yo. A woman cannot be proud of him, say, "This is my husband. This is my husband." No, you can never be proud of this lunatic. That this is my husband. If you just talk, say, "This is not my husband," they go say, "Which husband?" Yeah, yeah, one like anyway. Oh, Jesus, last night was so good. We ma beg even about the orgasm the weekend. Hina la, hina le, hina we smoothie, hina le, I no ma, hina we, I no, can a many care replace. Me ga iwa we la ti we, ah, go go me gbe na san we gunu eni nu la we, fake life igbu wa. Demi na ya go go ma. Baby thing ni na beg the public. A bit of wa. Ya iwa ge, ya ire do ye fun e. Ido ye fun e, iwe ma to wa betana. Lare, husband is a packaging. Life is a package. But when we get on, you cannot, we get your package because a career war phone. Mo tu well revise in my brother. So talking to you is out of point. Do you feel me? Hello? Talking to you is out of point. Well, how you want neglect to, when you want agbera, my brother? Who you do above any? Well, but only one thing I assure you is for you. What this one I said, debunk it, snap your paper, snap it, and post it. Close all the details. Say, Ageleri Benue. Okay? Na gbove ni gele egwe, ene omanu nu wo hin, wo hin, me me na to ogeji. Tell your life story. Choose your life to be a light. For as I am now, I'm a light to single mom. I encourage them to be strong. I encourage them to protect their children. But if you dance to my children territory, I will rubbish yours. Buama we take say, "Imu oma." Lare, imu oma, eh? Don't go there. Iwa respect, iwa mo nyime. But when I dance to my territory, I will bounce you off. Do you call me? Do you call me? Iwo mene. If you see me talk to people on this media, please go and check the Genesis. Follow the Genesis. Okay, ni what you nene, iwa win. I go to school, I go to work. Asona ni at 12 in my area, I'm reading my books. Do you feel me? There a beer and you relax for 1 hour, 2 hours. But so you're at 2 o'clock. You're at 2 o'clock. It's a bay. I'm a very busy personality. Me o kwo no do ayin yo pe please marry me because that me I don't have planned half of my life. Ojo to. Do you feel me? Do you feel me? So, show, debunk this lie. If I'm lying, let people know that I'm a liar through this thing I said. Woman, I'm your debunk. Lagwa. Any yanuta is a lie. Okay? It's a lie. So go and advise yourself. Go no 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 bad on over any single mother. Iwa e wari e we bad on win agwalebe. Or yo wo ya o ya bie ba mo ge yin na wa fili yan kwa. Ona so ale le dede, ona so awe dede business. E dede business nye de mi e shentro. We ta ma bie yo wa gu we ri e. Obo si go nu gwe nu ana no gutu gwa na gbu e. We ta ma bie yo wa. Gu we ri e. Very short. If you see am for ground, you be like, e no reach my first son height. E no reach my first son height. E no reach my first son height. Very yeye thing. See this one. Oh, wa gboruo. People just sit down. You are a honest person. No. First, before you know he's a honest person, tell him to bring out his paper. Snap it and close all the details. Oh, man, I'm here like the congratulations. Wa wa ya collect her back. Fake life. Ekine we don't no ma favor, eh. No ya mi shame and disgrace. Na mi go here with marriage. Ona bado calm down. Aba ne ma make na re me pretend. He pretend. Jealousy awa gbeli ya wa. Come. Ya wa gbuwa na ya ya gbuwa me. Ya wa gbuwa kana so bi ni wa gi finya wa gi gogu. It's for all I care. I want to relax. I have exam to come. Hello. I have exam next week. So I have to read, focus, and neglect all this my foot match. Ibata ni yari loto. Ave ma ni ma suk mo ni me jo ni me janema. Ni ma se ni ma ma ave ma ave juice and dropping na. Rejected elements. Eh? Rejected to a dede hand. Ave leftover na. Ave ba ni sawa na. A stain na ni ma mana. Ave emani mama na regret to know, to met, to ever met. I will not focus on you. Focus on you is like your matters. So let me position you today where you belong and neglect you forever. You are meant. You are stupid. Ekwe mu we we, iya ya nu we yu pe gbe ya na mi, odo wo gbara ne, ije, ijo ti, opo ma mi o ta gbon rie wo. We ma be go ta fi me ga duro. We ma be ge go ma so, wo ha ma mu we. We yo, we no blishi, blishi ne te, te jo amu we muri, ona so ado inu eno ne kuere ne pronounce. We argue, we are. We argue, we ma, we to we screenshot e fun pa na bleach. Rave ma ni ne life, iya argue ma no yore wo, we ori wina. Oga e ki wina ro vi ye. We nu wo po, ogu wa shi winu wa ye gbete mo, wa ye ohu wa. Egbu wa ya ye palo palo ne bleach ya gbo. E bleach ya mo se ya. Na bleach that they follow up. Na who bleach na dey fine. How can a bleacher be talking down on natural people? E easy now, una no dey natural. E easy now, una no dey natural. Now una dey natural. Now natural is expensive, my dear. It's very expensive. Natural is for people that know their worth. People that know their confidence people. People that who don't have low self-esteem. It's only them that can live on natural skin, natural nature. Okay? Look at all this low self-esteem, nenetity, useless nuisance in Edo cyberspace, comparing their bleaching life to who is not bleaching. Who is not bleaching? Who wa gbe, wa hunu ya wuru, we me from distance they look him at. E ya ye sono sono. From uhe to uhe. Uhe to uhe, aju uhe, aju nu gbon gbon sigbon. Ju nu gbon gbon sigbon. La lo ni san sigbon. Zieme you vun ni san. Zieme you vun we. Zieme your baby come for my mouth. Ne your manu of the universe. Wow, wow. The only man no you, no you san strength. Ama la lo ni san strength. Ne your manu, ne your manu for peace to reign. Oh, wow, wow. I mean, you want intimidate? Are you mad? Are you crazy? Are you mad? You look me like who one person want intimidate. Short fool. Classless fool. Better people they talk. This idiot go see they talk. Oh, we are only me ya where you no go even they call my name for where you dey. The old fool. Imagine now. Say, oh, very old. You call old. You call old. Oh, hang it to me. Wanna give, wanna give, wanna give, oh, log on I. Okay, let the public congratulations to me. Paper. No, ne, we are we marriage for nani. We might tell me paper re. Una onwa because when we a matter is about to act. Yina kado togo mene. Okay, toge. This guy no get paper. Forget story. Okay? Now 6 months, he go take Aduro. He go to print and before, he never did legalize in Italy. Now he go enter system in Italy. They can't give am 6 months to go find work, Aduro paper. Now wetin they carry waka when they showcase. Paper when they flash. Na in ete, grandmother. Na grandmama, a grandmother, ije no kwa, not your okwo. Okay? I think say she say she, I no go ever see you go carry. You come surprise, I no go carry idioma like am. Ma, where I no fit open where I kiss. Ogbani e bara o, iwe amunu jo, nu ve no, ve no, ve no ri your message. Eh? Nina mo no maso eh. Wow, what? Don't want to go, don't, who you dey have, you don't advise yourself. You are going, you are 46 years now. You only have a duplicate pikin because as you are now, we are not sure that you are the father of that pikin. Eh? We are not sure because we might prove him away about Mokono. Meaning, if we Nigeria no, don't trust them. They can easily carry another man belle come give you until you get a pikin with this woman. Well, man married top here. Okwo ga imare, okpa ga imare no mo ya nye. Omo ese no ya ma. Abi we ari tami me go pe do 46 years. Omo pa no dey duplicate. Eh? A duplicate ye na hina o. Am I there sure? Complicated. Because omo prove him out, o ti obio we ni. Ake ri yan kele pe no re Nigeria. O we ari tami ma wo mo pa ni we ari e ji hian wo hua. E ji we hian wo hua. Udegi yeke. We are me no be. Abi, my brother, la wo wo kwa kabo advice eh. Okay? Because me me de la on avo me me ya ni siko ya ma ke gbe oko me. So me, I will be glad. Anything that don't go well is my testimony. All my past is my testimony. Yes, because I believe in Almighty God. Osalobua, eri emi no gbo ma hu no ma. Because I believe any stones that come my way is for my good. Emwa ni bu ma understand emwi na agbọn na, uwa na gha gbọn, agbọn na wẹ, uwa na gha gbọn vbe na miẹn wẹ, ni bun vbọ. If you understand life, any disappointment in your life is a blessing to you. Osanobua must to give one thing or the other to make wetin will not favor you to be scattered. I'm telling you, if this is how, glory be to God. Hallelujah! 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 Because when you mean mena, emwi ne ọ gbe imẹ, Osanobua gie emwi ne ọ zagha rre, iye mẹ ta. Almost ọ gie emwi ne ọ zagha rre before I get the job, because Owodo is not heaven. It's not heaven. Do you got me? Do you got me? Do you got me? Awabe generation wẹ for all like for pistol, eh? Idiots. Idiots. One love, my people. Now, good night for now. Let me focus on my, let me do revision and sleep. Put my children to bed. Ama ye wono na no BM for na no you no pay school fees. No you no pay go ni bi ni jo bi. Ave control we association, useless association of the universe. Unu wa je unu. Unu, Edo a very dark man. Wa ohua. For your mind, iran oghe very dark man gele. Iran mẹ wẹ otu emẹ nọ kotọ ukhin. Ọkpa ni mẹ ja mu we muria nẹ. Wa ohua. Oni mẹ ja mu, ami onisan, amonisan muria nẹ. Ni mẹ ghi tẹ mẹ nọ sẹ vunu ẹ. No man am o. Thank you, Anita. Na 6 months paper they give these goats. 6 months paper to walk around. Na im they give am. 6 months. We just quiet for una to just dey make shame and disgrace no come. I dey warn una. Una no go hear. Una no go hear. Wow. Wow. Ama dey fa wa wa ne. Imagine person wey dem no give paper, e own phone. E dey carry e dey push and start up. The only woman wey e go fit use na be this dede wey e get low self-esteem, wey e no get choice of a man. Umwe dede ladian. Wa go no do a fool egbe, no do a gbe tu ojo zu ore keki vie. Mo nya mo na ya we kari kasho. With one lunatic, all in the name of marriage. Ah, wa be you are. Wa oh wa. Who get that pikin wey they take dey do kari kasho? All in the name of goats won't marry me. Oma gbona kina neru no marry oma. This one na human being. Where woman dey pray make marry person. When you come dey use my pikin take dey celebrate nonsense wey e no happen. Eh? This kind man, na who they wan use, na they dey find. All those women wey don dey find husband for long, they no see. Anything wey you tell them to do, na they dey do. Wa gwale gboni ne, ọmọ nu waka. Iye ọmọ very yo. Wa gwale gboni ne, ibi make their diamond. Their diamond. Ọmọ me seti do aye bi me cash out the social media. Or e ma ya ni leg Gaddafi me do aye bi me cash out the social media. Don't want to go scot free. Ogu ogudugu must to gbogbo. Okay, I don't care who you are to him. Well, temper my children, I will igbo ya mi opportunity ya gbelo igbele wa. Okay? Igbelo wa. Okay? So this is a lesson to others. Back off me. Idiot. See this goat, fake life. They see people that live real life, they will be bitter because you are reviewing their fake life with your lifestyle. How can you get 6 months walking around paper? You come out with innocent pikin wey you no born. Dey disgrace yourself, dey celebrate failure and backwardness. How would they celebrate Aduro wey they take? Useless man wey woman no dey pray, wish to have. A stain to any woman. Thank God say I no gree for you. Oh. Thank God say I no gree for you. Keep deceiving your mumu fans. Keep deceiving people around you. Keep deceiving them. Deceive them. Egbi kwo vbene uwa rrie ye owa ni. Even imagine, I'm a lion. I'm a hue gbari ene ye owa. Me gua lo do vbe rriọ, my brother. Ya wa ọmọ do do odo vbene me vbe je me gua lo. E no do a weakness spirit for news and stouties. Nonsense. Good night, my lovers. Let me read my book a little bit. One love. And where can we call in? Now we go call in some more before I come out. May I bring the focus? I just silent my phone because of many calls. I don't want to receive nonsense calls. Nonsense. Yeah, one man, mono. For their man, they go call me because I can. Why they? Why they me we email back below? Okay, because I no dey do saga. I no dey do saga. Eh. I no dey do saga. Wa me we eti wa gwe me. Aro 100. Ime gbekugbe 100 people. Oh, Anita, I don't know whether I get this your number here. Oh. He, I don't know if I get this your number here. Don't mind them, oh. They won't intimidate me. Because I be mad woman where you no find me trouble, I can't find you trouble. Abi? Before you talk to me, fi we fi pishi we me we proud mom, ọmọ we we ni. Ọmọ we ni. Ge pishi bi me. Yeah, replace ọmọ no we me to know how good you are. Wa gu gbe ma fi pishi bi ugbe ki me. Ọmọ we me mi ugbe ni me lock up. Ah, wa be you are. Na me good pass. Na me good pass. Show goodness by giving me your pikin picture to do caricature. Give me your family picture to do caricature. Ube tamame wesi. Oge ni me wa tota ime me. I no dey mad. I no dey mad. You understand? I no dey mad. I no dey mad. I just carry your picture come out. Abi, come dey saga you because of anything. Aga uwaya. Oh, the number no dey go. Call this one. Aga uwaye. Emi na uwaye gwa gwa na to awo mai. Wa to ume mi wa to ye ahe gbe. Wa amaro tene. Ya intimidate me. E no bi ye me gwa lona. E no bi ye, no be faith. Yi me gwa lona. Ni do gbe. E record no ya tama me yin ti o bewe. Ti o bewe ni do gbe ma wa. If I get chance. Ni do gbe ma wa. Abi to ge me ni ta. Omo mo he ni la media. Abi na today I come media. Ah, gberuwa gbishuwa last and check up. Mo na not try am again o. You take nonsense, eh? You take nonsense. Ikogbe. I'm a very good person. I'm a very harsh person. Ima la o. Oni awa ya ume na ria nusi. Wa wa ume, wa settle down. Do you. I wa settle down, do you for peace to reign first. I do tell ukpa wa to settle eh. Oge nu we mi mi awo women ni, you come open where do me. You dey tell me say okpa ma gba kin okpa ogbu eh. Ya ka pay we ne o. Ya ka pay we ne tete ba, tete di wa kia o me wa mare me wa ri me. Wa ri me gi ma mu egbe ni aya ri oja. Ni abo me me ni ma va ni ma so pada ya me we mi no, we mi no ma gba. Wa ri me ge. Wa ri me ge te a omo do ne gbe oko ma. A omo do ne gbe oko ma. Wa ri me, wa keep a marriage wa to na self. Ima imi wa. Ima do imi wa o. Which kind nonsense be that? Which kind nonsense be that? I no dey take nonsense o. He pretend. I'm not a pretender, eh? I'm not a pretender. Come dey pretend for one man to say, "Oh, you are too good. You are too good." No. You are too good. That is imitation. Desperate woman can go to that length. I'm not desperate. God bless you all for your understanding and for your love. And this is my last reply to this lifeless nobody man of God man or anybody. Yeah, why? Agbawo kan agi zobi ene. Agi zobi ene no tie. Me gbuwane. I've positioned you people, whatever you like, go and do it. Wa ya si onweri for pistol, wa gi finya go gudu gu gbelu wa ya kugbe o. But wa tie be nu wa ba ya so. O wa ma tie be nu wa ba so. Emi nu wa tie o ga gbelu mo ju wa o. Emi nu wa mo ri ojo ga, o ga si wa ti gien. Emi nu wa mo eti nya o ga si wa gi yeke. Ogun ogberu wa gbiju.